Āinwōt eṃṃantok ñe jekōṇak ṃaan. Leḷọk juon naan in iọkwe ṃoktata ñan aolep rūkaki in jemed. Aolep ri-tōl rein ami. Eñin raan eo. Amen. Eñin raan eo. Enaaj kwaḷọk ad ṃōṇōṇō. Rūkaki Tūktūk. Aolep ri-opija rein ami kōn iien in eṃṃan eo. Ejjeḷọk, en ejjeḷọk ñūr-bōktak. Ej ṃōj ke ba, men in? Ippān kajjojo iaan eṃṃaan ke iien in jekar kōjeḷāiki jān jinoin iiō in. Kōjjāmen jeraaṃṃan ri lañ ṃwiin. Amen. Imaroñ ba ke pronounce ke kōjeañ lukkuun ṃool ri Christian. Kar men eo ruon Saul in jab pokake. Amen. Amen. Hallelujah. Ekwe kwōn reiwōj im kallimjek neighbor eo aṃ, kwōj jab kōjro ri Christian im aō ba. Hallelujah. Ikōṇaan kile rūkaki in jemed, ṃokta jān an wōnṃaanḷọk jino iien in. Kile rūkaki in jemed, jen bar ilōñḷọk ñan e, leḷọk juon kabbokbok in kautiej ñan e. Juon ri nañinmej ej maroñ tōpar ijin. Kwaḷọk an iọkwe in jerbal in. Kwaḷọk juon waanjoñak eo eṃṃan. Elōñ likao ilo jemdoon in ad jemed ak rejjab jādetok. Ak ḷōḷḷap in jemed eo emaroñ likūt men otemjej im itok ñan ijin. Rūkaki, koṃṃool ilo etan aolep eṃṃaan in Midway ijin. Reitok kallimjek rūkaki Barry im aolepen rūkaki rein, rūkaki rein. Jen leḷọk bar juon kaṃṃoolol. Ijeḷā ke juon im juon, kain kein ad jemed me raar itok ñan ijin, rekar rejjab ilo kwōle. Ejjeḷọk kar itok ñan kiin, ejjeḷọk kar ṃōñā. Rūkaki Barry, kwōlukkuun eṃṃool, aolepen tikōn rein, tikōn Aki, aolep ri eklejia. Jukjuk in pād in eḷap aer ippān doon eo. Ilo juon ippān doon eo eṃṃan. Anij en eṃṃool kōn iien in. Ekwe, kile eo āliktata in, ikōṇaan bwe kwōn jibwe ubōñ. Im ikōṇaan bwe kōjeañ en kaṃṃoolol Anij kōn menono kein ad emaroñ ba ṃool. Amen. Ej juon men aorōk bwe jen maroñ eñjake an Anij iọkwe. Eñin men eo ej waḷọk an Anij iọkwe kōjro kōn an baaṃ kein arro menono wōt. Elōñ iien kōjro ej kabbwin ilo mour in ak ej iọkwe wōt kōjro. Ñe eḷọk an kune baaṃ ṇe, kwōban bar eñjake, kwōban bar lo ilo men in kōṃanṃan kein arro ṃan im aiboojoj. Amen. Okay, jen reiḷọk ñan ri-jar in bwe ren letok juon im ruo alin nōbar. Alin kabuñ ṃokta. Ijo kwōj pād ie kwōn reiḷọk im pukot jān Anij ilo jibboñin rainin im jenaaj kepaak, jenaaj bōk jet minit im pukot Anij ilo jibboñin rainin. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Eñin raan eo. Amen. Raan eo in. Jab bar ḷōmṇak kōn ilju. Bwe rainin ebwe kōn inepata ko an ak kōjro en wōnṃaanḷọk wōt im kaṃṃoolol Anij. Amen. Koṃṃool Jisōs. Irooj, koṃṃool ilo iien in. Eñin ej jet raan eo, raan eo in koṃwin kar ṃōtto ṃōttan kake, lewōj ñan er, kajjitōk kake. Ebar ejjeḷọk juon raan ijellọk im rainin kwaar karōk Irooj. Kwaar likūt ilo kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ. Ṃool ñan rikaki rein, Jemām Irooj. Aolep tikōn rein im aolep likao rein. Kwōn kōjeraaṃṃan men otemjej kōmij kōṃṃane rainin Irooj. Men eo kōmij jibwe, kwōn pād ie Irooj. Ṃakūtkūt otemjej. Kwōn kōjeraaṃṃan Irooj. Lewōj kajjojo iaam bwe en jet men in katok ñan eok Irooj. Eñin men eo kōmij aikuj Irooj. Kōjeraaṃṃan naan eo an rainin Irooj. Bwe kōṃṃan bwe kōmin bōk ilo būruōm bwe ren eddek. Hallelujah, Jesus. Bar juon. Jar kōn rikaki in, Jemām. Kwōn jouj im kāāl mour in. Ri-arro Irooj, kwōn kōjeraaṃṃan. Eklejia in, aolepen jukjuk in pād in an Watōk Irooj. Koṃṃool kake er. Lord Jesus. Hallelujah. Ej wōj kabwilōñlōñ iọkwe in ad ñan kōjro. Hallelujah, Jesus, koṃṃool. Koṃṃool, Jesus. Hallelujah, Jesus. Jutak ippān doon. Kajjitōk ippān ri-arin bwe ren letok juon alen ad wōj itoitak im iọkwe iọkwe doon, kōjeraaṃṃan doon. Amen. Ri-Arkansas ro, ren jibadek Waterloo ro, Waterloo ro, jibadek Arkansas ro, Greenwood ro. Letok juon naan in kōjeraaṃṃan ñan e. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Koṃ maroñ jouj im jijet. Ewōr jete rebōro ilo jibboñōn in rainin? Amen. Oh, come on. Elōñ ṇe ebōro? Jej itok ñan aolepen kajjitōk ko ad. Ña ij juon bar bōro. Bōro kein im eṃṃan joñan. Hallelujah. Elōñ ṇe nañinmej. Elōñ ri nañinmej ro koṃ. Eṃṃan part in. Part in ad contact Anij. Amen. Ṃōttan part ko reṃṃantata ippa. Kwōjeḷā ñe ij bōro im ear jabdewōt, ilukkuun aikuj juon men, men aorōk. Ejjeḷọk juon in ibar jibadek, iban jibadek pere, iban jibadek ḷọk rej jet baba. Eṃōj unin part in. Ejjeḷọk jabdewōt ippāerro, ak baba eo ilañ. Amen. Jab mijak in kajjitōk ippān. Tak, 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 tak. Epād likin kōjām. Ekōjro ṃōn kōḷḷaḷḷaḷ eban kōpeḷḷọk. Amen. Kajjitōk ippān rūkaki in jemed bwe en itok im bōkḷọk aolep kajjitōk otemjej. Aolep kain kajjitōk eo me kwōj jab kōtmāne ke kwōn kar aikuji. Ekwe Anij ej pād ioom, jeḷā ta kōjro ej aikuji. Amen. Amen. Rūkaki in jemed, rūkaki, eṃṃan ṃaantak. Jouj jen jar. Im jen jar im kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ. Eḷap unin bwe kōmin kaṃṃoolol eok kōnke kōmij lo jān iien ñan iien kwōj kake ñan kōm ilo men otemjeḷọk. Aet, ebar ejjeḷọk jikin eṇ kōm maroñ in kone ñe ejjab kwe Anij. Ilo men in aikuj ko otemjej am jān jino ñan jepḷaakōn. Kōmij lōñ eok im tōmak naan in kalliṃur ko aṃ, bar ba kwōnaaj kōjeraaṃṃan kōm. Im eban oktak ḷōmṇak eo am Irooj. Elōñ iien ej oktak ḷōmṇak ko am, karōk ko am im pepe ko am. Ak kwe āinwōt juon Anij eo eṃool. Kwōj ṃool ñan naan in kalliṃur ko aṃ. Ke kwōj ba kwōnaaj kōjeraaṃṃan, jeraaṃṃan eo aṃ ej buñleplep ioom im ej kōjeraaṃṃan aolepen tōrerein ko am. Eḷaptata būruōm im mour kein am. Kōmij lōñ eok, kōmij tōmak eok. Elōñ men in aikuj ko kōmij jitōñaki jān iien ñan iien. Ak eḷapḷọk jān men kein, Irooj koṃṃool, kwaḷọk jāni. Im kōmij likūt am kōjatdikdik ioom. Kwe eo kwōj jikin kone eo eṃṃantata. Kōm maroñ in lo am aenōṃṃan. Kōm maroñ in lo am jokane. Ij jab meḷeḷe men in aikuj rot eo kajjojo eṃṃaan rein rej pād kake im rej aikuji ilo er. Ak eñin kōtmān eo am bwe Irooj, ilo am itok ñan eok kōm naaj jepḷaak kōn abundant. Kwōnaaj kōjeraaṃṃan kajjojo iaam. Kwōnaaj kobrak kōm kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ im men ko otemjej rej ilimentok wōt Jetōb in aṃ. Im eḷap am kaṃṃoolol eok O Irooj Jisōs. Ejjeḷọk am pereḷọk wōt ñan jidik. Kwōj ba eḷaññe kōm naaj pukot eok kōn aolepen būruōm, kōm naaj lo eok. Aolep iien ñe kōm naaj lo eok, Irooj kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Āindein Jisōs. Bar juon alen koṃṃool kōn kajjojo eṃṃaan rein. Kōnke jeraaṃṃan in emaroñ in wōtlọk ioon kajjojo. Kōmij lōñ eok bar juon alen Irooj. Kajjitōk aolepen men kein ilo etan Nejūṃ Jisōs. Koṃṃool wōt. Amen. Ṃool. Ekwe, wanlaḷtak wōt im itok ñan part eo me elukkuun bar eṃṃantata. Im part in ke elōñ iar jemān ri Kristian relukkuun dike. Ekkā ad kajjitōk Irooj jouj im kōjeraaṃṃan er. Kōtmāne ko rej, kōtmāne bwe jen leḷọk jibun ñan e. Im jar im kajjitōk bwe letok ta, jabōl. Ej ba letok men in. Kōjro kar mour ilo iien ko an ḷōṃaro, Ebream ḷōṃaro. Kōjro ban kar tōpar iien ko. Aolep iien rej kabuñ rej bōkḷọk kau. Kau ejjeḷọk ro kau. Kōjro lukkuun kōjeraaṃṃan, kaṃṃoolol Anij bwe ekar ejjeḷọk arro an pepe ñan kōjro. Ejjab itok in kau, ejjab. Iar in an ṃwiin ekar bōk kau. Jete oṇāān juon kau? Rej ba et juon, et juon 1,000 taḷa. Amen? Kōjro en kōjeraaṃṃan 20 taḷa edik jān 1,000 taḷa. 100 taḷa edik jān 1,000 taḷa. Amen? Amen. Ri-armej, etok juon al. Part in elukkuun eṃṃan, part in kōjeraaṃṃan. Amen. Im jab ko jāne. Kwōn jibwe jaba eo, kōjro naaj jar kake. Lelōñḷọk. Kaṃṃoolol Anij bwe ejjeḷọk nejid ro kaukok, elōñ arro taḷa. Amen. Irooj, koṃṃool ilo iien in. Jouj im katakin kōm, Irooj, kilen leḷọk ñan jerbal in aṃ. Ejjeḷọk men otemjej, Irooj, kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan rein rekōṇaan, ewōr kōṇaan in ippāer ak ilo tōre in ejjeḷọk. Hallelujah, Jesus. Kwōn kōṃṃan bwe kōmin jab mijak ba jab in. Kwōn katakin kōm ilo part eo ej kōjeraaṃṃan kōm. Hallelujah. Bar juon alen, ro rej kalimjek eok. Jisōs, ilo tōre in aṃ aiboojoj. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Ak bar letok kōj bōkḷọk. Eṃṃan system in an ṃwiin. Ke jutak im bōkḷọk. Jej buk men in katak. Ekwe buk ṃaantak. Hallelujah. Bōk iien in ilo etan bar rūkaki rein, rūkaki in jemed im rūkaki tōktōk, rūkaki Meral eo ilo ri-ṃōttok. Im kile rūkaki Barry. Jej kaṃṃoolol Irooj kōn rūkaki Barry im aolep rūkaki rein, tikōn rein. Eṃṃan iien in im ilo etan jemān, opija rein, rūkaki rein, ba kake, ikōṇaan kile Barry kōn ijin jikin, loktok in, an maroñ kile im kōmman im letok anemkwōj in eṃṃan. Rūkaki Barry, koṃṃool. Koṃṃool kōn an maroñ. Ekwe rainin ewōr ṃōñā relukkuun ennọ. Ṃōñā jān lañ. Rūkaki Barry ear kile rūkaki rein. Amen. Juon ṇe kain ṃōñā rainin iiō. Elōñ jebao im rice. Bwijin kain kāre. Ewōr jilu kain kāre eo. Āliktata in rūkaki Alton enaaj bōktok naan eo jinoin. Ekkar ñan rūkaki Barry, 10 minit jān etaem in koṃ ije. Amen. 10 minit en jab tōḷaak. Joñan eṇ. Kobu. Amen. Rūkaki Junior. Junior Jurena. Rūkaki Ned Laibwij. Amen. Jen leḷọk juon kabuñ. Im jeṃḷọk eṇ ej itok jān rūkaki eṇ jen. Amen. Ij lukkuun kaṃṃoolol Irooj ilo etan rūkaki rein. Kile rūkaki eṇ ej juon eo me ej jijet wōt jān jerbal an āne kein bwe ej ad rūtto kein. Rej itok im lale ke ta in kōjjemān, ḷaddik kōjjemān ej kōṃṃane. Pād wōt jān im kajiṃwe. Amen. En jerbal Anij in kajiṃwe kōjjemān. Katakin kōj. Eo, iban bar kalliṃur kōn naan bwe āinwōt jekjur. Amen. Rikaki Altan. Jouj im wōnṃaantak. Eḷap aō kōjeañ jino ṃae eo ijin bwe time eo. Wanlōñ eo eñin. Wanlōñ men e. Ak rikaki in ejjab bar juon rikaki ak ej juon president an CA in Midwest in. Eḷap juon kabbokbok. Hallelujah. Hallelujah. Eḷap aō ṃōṇōṇō ilo jibboñōn rainin, kaṃṃoolol Anij kōn iien in eṃṃan, ṃoktata naan maroñ pād ijin. Elōñ ṃweo kōn men an joḷọk ñan am itok ñan ijin, im jej ṃōṇōṇō bwe imaroñ tōpar ijin. Kōj rikaki in jemedwōj, jiṃṃaadwōj, eo ej supervise kōj ilo jerbal kein im bar ṃōṇōṇō kake im kaṃṃoolole kōn an maroñ bar letok maroñ. Ijeḷā ke en kar jikin ijin eo en kar katakin kōj. Im bar ṃōṇōṇō kōn rikaki Perry eo emaroñ kile bwe wōnṃaanḷọk wōt ilo iien in. Ej baj itok wōt naan ko, naan in kile ko, kaṃṃoolol ko, kile aolep. Eḷaptata kaṃṃoolol Jetōb Kwōjarjar bwe imaroñ tōpar juon jibboñōn aiboojoj. Hallelujah. Ewōr jete ej eṃṃaan ej ṃōṇōṇō, remaroñ ke ba amen. Ikar jab itok wōt kōn wūn ko an jijet, ak ebar itok kōn wūn ko an eṃṃaan. Bar juon eṃṃaan ej pād ijin kōn laajrak in. Kaṃṃoolol rikaki in jemān, rikaki Benedict Namoe. Eo, an make ekar kōrọọl bwe en itok ilo trip in tok bwe en ṃōttan iien in. Hallelujah. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kautiej eok. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk im itok ñan naan kein aṃ, jeḷā ke naan kein aṃ kōm jabwe ñan e. Ij kajjitōk ippaṃ Jetōb Kwōjarjar ilo juon ri kalliṃur kwōn jouj im katakin eō im katakin kōm. Ij jar kōn ṃōṇōṇō im lañlōñ bwe inaaj bōk jikin ilo jibboñōn rainin ilo būruōm kab mour ko am. Āindein ilo etan Jisōs koṃṃool wōt. Amen. Inaaj kōpeḷḷọk kōn juon eoon ilo, ewōr juon aṃ Baibōḷ, kwōmaroñ kōpeḷḷọk ñan 1 Timote 2 jebta im 8 eoon, jej tōtōro juon minit jejjo ke. Hallelujah. 1 Timote 2 jebta im 8 eoon. Ñe eṃōj aṃ loe, juon wōt eoon jeṇe jenaaj bōke. Ijoke ilo bok ko ñan jipañ. Ij itok wōt ilo iuṃwin ad wōj koba ippān doon, āinwōt bar ad wōj kakeememej doon, jutak ilikin doon. Ilo jet eṃṃaan ro im iar kōjenolọk er ñan jerbal an Anij ilo rainin, ak ilo raan kein āliktata. 1 Timote, 8 jebta, 2 jebta, im jenaaj lale ilo 8 eoon, juon wōt eoon jeṇe. Ijoke, ñe eṃōj aṃ loe, kwōnaaj kōpeḷḷọk ippa ñan Jabōn Kōnnaan 11 jebta im 29 eoon. Ṃokta jān ad itok ñan lukkuun eoon ṇe enaaj jipañ kōj ilo iien in. Jabōn Kōnnaan 11 im 29 eoon. Juon wōt eoon jeṇe, ñe eṃōj aṃ loe, kwōj maroñ jouj im kōnono ippān doon. Jabōn Kōnnaan 11:29. Jemaroñ jouj im kōnono ippān doon. Jabdewōt eṃṃaan eo ej bōktok jorrāān ioon family eo an, ejjab wōr an jinōjej ilo jeṃḷọkin. Jej bōjrak ilo ṃōttan eo. Bar kāwōj ñan 1 Timote 2 jebta. im 8 eoon. Ñe eṃōj aṃ loe 1 Timote 2 jebta im 8, jemaroñ kōnono ippān doon. Ikōṇaan bwe eṃṃaan ro otemjej ilo juon jikin ren jar. Ro ejjeḷọk aer make, ro ejajeḷọk aer make ñan Anij, im maroñ kotak peid ilo jar, ilo jabwillu ak kakien. Ruo kein kain eṃṃaan ij compare ñan kōj wōj. Jabōn Kōnnaan 11:29 ej ba, jabdewōt eṃṃaan eo ej bōktok jorrāān ioon baaṃle eo an, ejāmin wōr an jilkinḷọk ilo jeṃḷọkin. Im 1 Timote 2 jebta im 8 eoon ej ba, ikōṇaan bwe eṃṃaan ro otemjej ilo juon jikin ren jar. Ro rej ajeḷọk aer make ñan Anij, im maroñ kotak peid ilo jar, ak jar, jabwillu ak kakien. Eṃṃaan rot ej kōṇaan bwe jen katōk kake ilo jibboñōn in rainin. Ilo rot ejjeḷọk kōrā ak eṃṃaan ilo armej in. Im ruo in type in mour an eṃṃaan. Juon eṃṃaan emaroñ erom juon Kūrjin, ak mour eo ṃokta ej pād ilo mour eo, mour eo ṃokta ej mour kake. Emaroñ pād ri Kristian, ej ri jerbal ñan Anij. Meḷeḷe ewōr ḷōmṇak ko ej ḷōmṇak kake im ear mour kake ṃokta ej bōktok ñan tōre in ej juon Kūrjin. Ak ej juon ri jerbal, juon eṃṃaan in jerbal ñan Anij. Im ilo kabuñ ke eṃṃaan, bōl eṃṃaan rot in. Ilo, kwōn ṇa ilo, taije ilo ṃōn jar, jikin jar kaṇ. Reban pād ṃōko im kōkajriri. Ak mejeḷọk ñan kōjmān ṃōn jar eo. Eṃṃaan rot in ij kōnono kake. Juon eṃṃaan eo enaaj bōktok jerata ñan baaṃle eo an. Im mour in jerbal eo an ñan Anij. Eṃṃaan rot in. Ewōr wōt ṃantin mour eo ṃokta. Ej mour kake ilo tōre eo erom juon Kūrjin. Āinwōt juon ri jerbal ñan Anij. Koṃij ḷōmṇak Anij ej ṃōṇōṇō kōn mour rot in. Juon eṃṃaan rot in. Kōjeañ eṃṃaan ej jikin mour rot in. Ewōr ke mour rot in ippān. Jej jab joḷọk iien ad riit Baibōḷ ak jilọk im mije kōjepel im jej ba jej waj. Eṃṃaan in waj im mije kōjepel. Jet kein ḷōmṇak emaroñ itok ñan mour ko ad ke. Im dāpij kōjeraaṃṃan an Anij ñan mour ko ad. Ijellọkin an Anij kōjeraaṃṃan eo 24 awa emaroñ kate kōjeraaṃṃan eo aṃ. Kōnke kwe mour, ejjab mour ilo kōṇaan eo an ak kwe mour ilo kōṇaan eo aṃ. Im jet in ej wōr kajjitōk in. Reḷak jako ijin turin, āinwōt juon eṃṃaan. Wōn raṇe ijeṇe? Kab ia ṇe? Ia ṇe koṃij itōn ñane? Epād ke limen? O, kōn rak eo ekwe eṃṃan bwe en waj eok. Jej ke mour rot in āinwōt juon eṃṃaan. Ak mour rot in me jabōn kōnnaan ej kōnono kake. Ejjeḷọk lōke ilo mour eo aṃ. Ak kwōjeḷā ta men eo an kōṇaan bwe jen mour kake. Ej kōṇaan bwe jen mour ilo tūraj. Tūraj eo. Jekdọọn ia kwōpād ie, jekdọọn ia epād ie. Ak kōn aṃ tōmak Anij im lōke Anij, enaaj eṃṃan men otemjej. Ejjeḷọk wōt ej ban liṃaro ippān. Reṃōkōn kōtḷọk ḷōṃaro ñan raan in Jādede. Ṃaṃ ren dāpij ilo iien kein. Im jeṃḷọkin ej bōktok būroṃōj, ej bōktok jerata ñan mour ko aer. Ejjab ṃōḷọk wōt ijo. Ejjab continue jiljilimjuon eo aer. Im jet in ej rup mour in pād ko aer. Im jej aikuj bwe jen kalōk mour in jerbal eo an ñan Anij. Im eṃṃaan eo kein karuo, ijeḷā kōj ej pād ijin. Kaṃṃoolol Anij bwe kōj ri jar. Ikōṇaan bwe eṃṃaan ro otemjej ilo juon jikin ren jar. Kaṃṃoolol Anij kōn jar. Ewōr tokjān jar ñan mour ko ad. Ej bōktok kajoor. Ej bōktok maroñ ñan mour ko ad, ñan ad maroñ dibuk jaeto ñan jaeto juon. Ñan ad bōk kōjeraaṃṃan an Anij ñan mour ko ad. Kwōj ke eṃṃan in jar? Ke ta kwōj illutok jān ṃōko ak kwō tok im jar. Ewōr akweḷ. Elōñ akweḷ men kein ilo mour in jar eo ad. Ak ilo ad itok im jar, jej aikuj bwe jen meḷọkḷọk aolep men. Kiil ad aor etan jañin kōnono. Koṃwin deḷọñ ñan ami aor kōn kwōjarjar. Kiil aor ko ami, meḷọkḷọk aolep men. Ñe ekar wōr men kwaar tok kake, likūt ilo mejān kōjparok im deḷọñtok ñan jikin kwōjarjar im kwōjarjar. Im kwōn lo an Anij kōjeraaṃṃan eok. Hallelujah. Im juon eṃṃaan aikuj bwe en eṃṃan ḷōmṇak ko an. Aikuj bwe juon armej en mour kōn juon bōklōkōt erreo. Im Paul ej ba ikōṇaan bwe en bōklōkōt eo aer erreo im kwōjarjar raan otemjej iṃaan pein Anij. Im Irooj ej bar kōṇaan bwe mour ko ad ren kwōjarjar. Im Matu ej kōnono, bok in Hosea ej bar kōnono kake. Amos, 5 jebta im 13 ej kōnnaan ḷap an nana raan kein. Im wanlaḷ ñan juon armej ej ikōñ wōt. Im Jisōs make ear ba ilo Gospel Matu 15:16. Koṃij jab meḷeḷe ke bwe jabdewōt men eo ej deḷọñ lọñiin juon armej ej ilọk ñan lọjien innām diwōjḷọk jān ānbwinnin. Ak men ko rej tok jān lọñiin juon armej ej itok jān būruon. Erkein men ko ej kattoon juon armej. Ak erkein men ko rej kattoon juon eṃṃaan. Men ko rej tok jān būruon im mour eo an im diwōjḷọk jān lọñiin. Ejjab men eo kwe leḷọk im kaditok ioṃ. Ak men eo ej waḷọk jān būruon im ḷōmṇak ko ad. Baibōḷ ej ba ṃool men in. Eo. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñ in rainin. Im eṃṃaan, jet iien ej waḷọk men kein ñan mour ko ad, ej kijoñ waḷọk ṃoktata. Ej waḷọk kōnnin kab meọ. Ta eo bwe en jako men in, ta eo wūno kaṇ, ej jar. Ikōṇaan bwe eṃṃaan otemjej ren jar. Jar wōt emaroñ joḷọk men in. Emaroñ jobwe aolepen ṃōjṇọ ilo mour ko ad. Mour in jar. Im jar ekajoor ke? Jar ekajoor. Jemes ej ba jar an juon ri-wānōk ekajoor im ṃōttan tok. Ej pād in, ej pād kōn jar. Jej jab itok bwe jen katak wōt. Eḷap an ṃōṃan men in bwe jej itok bwe jen jar. Hallelujah. Im ba ṃōṇōṇō ilo jibboñ in rainin im maroñ bōk kuṇaan. Hallelujah. Im Jabōn Kōnnaan 15:26 eoon ej ba, Irooj edik ḷōmṇak ko renana. A naan ko rejouj rej kabuñbūruon. Amen. Hallelujah. Im aolepen jej kōkatakin jān rūkaki in jemād bwe elōñ ṃōṃaan, elōñ riab in ṃōṃaan. Kaṃṃoolol Irooj. Jepād ḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan e. Wow. Eḷap juon kabbokbok. Hallelujah. Juon naan eṃṃan. Eḷap an Deacon Stanley. Hallelujah. Ṃool rūkaki Alden. Juon katak. Ak ṃōñā eo kein karuo ej itok jān, naan eo kein karuo ej itok jān rūkaki Junior. Jeḷā juon kabbokbok in welcome e. Im juon kabbokbok in enaaj itoitak jidik ñan naan eo an, naan eo kein karuo. Amen. Ṃōn jerbal leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Ewōr jet eṃṃaan ej jibwin ṃōṇōṇō kōn juon katak? Amen. Rūkaki in ej ba trust, eḷap an ekkeilọk aolep eṃṃaan. Im ij ḷōmṇak, ḷapḷọk ad bōlen kōṃṃan kain katak rot in. Amen. Kwōjeḷā, aolep iien ñe kōmro ej ilo ñan jikin jar, kōmro ej kōṃṃan amro iien. Kōmro ej joḷọk an ri bōd. Im juon iaan men ko me ñe āinwōt etto ad pād ippān doon. Im jej etal im āinwōt jeluuj keak. Jet iien ke jemaroñ jab keak kōn ta eo juon partner eo ad ej ba. Im emaroñ ba juon men. Im kōn aṃ jab lukkuun roñjake, kwōmaroñ jaje ke emaroñ juon men eo me ej kametake. Im eñin unin bwe aolep iien jen karreoik doon. Im iien kōmro ej jibadekḷọk jikin jar ko, kōmro ej kōṃṃan amro iien jibboñ jota, kōmij joḷọk an ri bōd. Amen. Kaṃṃoolol Anij kōn juon katak, ña ij juon eḷap aō bar lukkuun ekkatak jān katak in. Im katak kōn pālele ke juon iaan katak ko eḷap an aorōk. Im Baibōḷ ej kwaḷọk bwe unin an Anij jet iien ejjab uwaaki kajjitōk ko ad ke, kōnke itok wōt jān ñe mour in pālele ko ad ejjab jejjet iṃaan mejān. Amen. Im pālele ke ekwōjarjar an kilaan Anij ke Anij ekar kōṃanṃan armej, ekar kōṃṃan men in. Men ko aorōk. Im kaṃṃoolol Anij. Ak eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōnke imaroñ ṃōttan team in ilo jibboñōn in rainin. Ṃoktata ikōṇaan kwaḷọk aō kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol e kōn mour an baaṃle in. Kaṃṃoolol e bwe meñe elōñ iien ko kōmij wanlaḷḷọk im ioon men ko reppen. Ak eñin Anij eo ad. Im rūkaki in jemān ekar kwaḷọk bwe jabdewōt iien jej kūr ñan e. Amen. Anij eo ej ṃool ñan naan ko an, ear ba eban kōtḷọk bwe jen makeḷọk iaad. Jekdọọn ta kwōj face i. Jekdọọn eo joñan ḷap in ta kwōj ioone ilo mour eo aṃ, eban kōtḷọk bwe kwōn makeḷọk iaad. Im aolep utiej im aiboojoj rej ñan e. Hallelujah. Kile rūkaki in jemād eo eḷap. Rūkaki in ej ba meñe ri nañinmej ak emaroñ pād ijin. Im jej kaṃṃoolol Anij. Aolepen rūkaki rein, ri tōl rein ad ilo jeṃdoon, jekōṇaan barāinwōt kile er. Rūkaki in ej jerbal ippān eṃṃaan. Rūkaki in an eṃṃaan, ej juon iien eṃṃan. Amen. Amen. Ak rūkaki Pere, kwō barāinwōt eṃṃool. Maroñ in letok kuṇaamro rūkaki in juon. Ak kōmro bōk kuṇaamro ilo jibboñōn. Eḷaptata kaṃṃoolol rūkaki Jemān Ren Benedict. Eo emaroñ in kile bwe en itok im ṃōttan team in. Ak uwaan rein jān eklejia eo jiṃor, juon eo jiṃor, Lowell. Im maroñ in bōk juon jeraaṃṃan ilo jibboñōn in rainin. Hallelujah. Ṃōttan jet minit. Naan eo bwe ñe aṃ koba. Ewōr juon Baibōḷ ippaṃ, bwebwenato in aetok. Ij etal wōt iṃōn kōjeraaṃṃan eo me rūkaki in ekar itok kōpeḷḷọk in. Wāween eṃṃan im kōjwōj jiṃor eñjake ilo iien in. Amen. Rūkaki in ekar ba ñan kōmro rūkaki in ba, o, koṃro ej bōk kuṇaamiro ilju. Ijoke 10 minit ikar kōmeḷeḷe jidik. 10 minit an Piter ḷōṃaro. Amen. Piter ear kwaḷọk 5 ḷọk ñan bōlen joñan in. Im 3,000 armej rekar ukeḷọk. Amen. Bwebwenato in Joseph. Naan bwe kōjeañ en, āinwōt aō ba etok bwebwenato in, ak ñe koṃ naaj jepḷaak Joseph kab lale eo im ej bōk jikin ilo Jenesis 37. Kwōnaaj skip e 38 bwe an kōjeañ naaj jutak. Im bar wōnṃaanḷọk ilo 39 im etal wōt ñan jeṃḷọkin bwebwenato in an Joseph. Bwebwenato in Joseph elukkuun eṃṃan. Im ej juon bwebwenato jabdewōt iien ij lale eḷap an kōketak eō. Im kakememej eō ke Anij in jej jerbal ñan e, eban kōtḷọk bwe jen makeḷọk iaad. Amen. Ilo Sam 27, ej kwaḷọk bwe jined im jemed remaroñ joḷọk kōj, ak Anij eban. Amen. Hallelujah. Eban, kōnke naan kein rekwōjarjar rej katakin kōj bwe Anij ej jab armej, ej jab riab. Juon men Anij eban kōṃṃane eban riab. Amen. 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 Im juon tōre eo ekar kūr eok im ear kūr eō im ekar likūt kōjro ilo field in im kōjerbal kōjro, eban riab ñan kōjro. Aolepen ta ko ej ba enaaj kōṃṃani ñan kōjro, enaaj kōṃṃani. They will come to pass. Hallelujah. Jerbal arro bwe kōjro en lōke im tōmak wōt e. Meñe epen, āinwōt an kar Joseph kar iioone, jej lo ilo bwebwenato in mour in an, ak ekar lōke wōt Anij. Praise God. Ilo bwebwenato in Joseph, ij kōṇaan kwaḷọk jet iaan highlight in mour in an Joseph im tōmak bwe enaaj kaketak kōj, kōj eṃṃaan ro, ak ro me rej jerbal ñan Anij. Im jej pād ilo, eṃool bwe jej pād ilo jet tōre ko eḷap aer ippān. Mour ejjab eṃṃanḷọk, ej nanaḷọk. Kōnke aolep men ko ilo Revelation ren kūrṃool. Kōnke Anij ej pojak in kōjepelḷọk men otemjej. Hallelujah. Jiroñ wōt. Lōke wōt Anij. Eṃṃan an kijoñ tikōn Ricky ba, kōñe ej jubar. Kaddemedem wōt bwe ejjab tok jān kiiō ak ri-lọmọọr enaaj jān er bōk kōj wōj ñan ijo ear kalliṃur kake. Bwebwenato in Joseph ej kwaḷọk bwe ekar jenọḷọk jān ḷōṃaro jein. Im jabdewōt iien ñe ḷōṃaro jein rej kōṃṃani elōñ men ko renana, ej kinaakḷọk er ñan jemān. Hallelujah. Im juon iaan men ko eṃṃan ilo ad jerbal ñan Irooj. Jabdewōt iien ñe eḷaññe jej ilo men ko renana ilo department eo, ilo jerbal eo, kōnnaan rikaki eo. Im men in ke ejjab nana. Ej barāinwōt kōjparok eok, im barāinwōt jeraaṃṃan eo. Im Anij ej kōjeraaṃṃan eok kake. Kōnke ijo kwōj pād ie, kwōj jab kōṇaan bwe nana en barāinwōt pād ie. Im aolep iien ñe nana eo ḷōṃaro jein rej kōṃṃane juon men, ej kinaak er. Ejjab kōnke edik er, im ejjab kōnke ebbanban, im ejjab kōnke. Ak Baibōḷ ej kwaḷọk bwe mour an Joseph ke ekar jiṃwe iṃaan mejān Anij. Hallelujah. Im ewōr juon iien ekar tōṇak. Ekar bwebwenato ñan ḷōṃaro jein im eba, ewōr juon iien kōjeañ ar ae tur. Im tur ko am iien rekar bōd ñan tur eo, eba tur eo ekar jutak jiṃwe. Ekar ba naan in jiṃwe. Hallelujah. Ekar jiṃwe mour eo an Joseph. Ekar dike men ko renana. Hallelujah. Jabdewōt iien ñe jenaaj ilo men ko renana, kōnnaan rikaki ro. Hallelujah. Kōnke kwōj jab kōṇaan bwe ijo kwōj pād ie im jerbal eo an Anij en barāinwōt kāre, āinwōt an kar rikaki in kar kwaḷọk bwe elōñ ilo kabuñ in rej ri-Kristian im rej pālle kātōkin im pād ilo title kein ak rekab mour kōn mour ko ṃokta. Men in ej aikuj etan bwe enaaj kọkkure jeraaṃṃan eo an. Amen. Praise God. Im ḷōṃaro rekar ebbanbane. Ak ilo bar mour in, ak bwebwenato in Joseph ke ej ba, jemān ekar kōṃṃane juon, jemān make ekar kōṃṃane juon an koba im leḷọk ñan e. Kakōḷḷan favor. Kakōḷḷan ke ej iọkwe im kōjeraaṃṃan e. Hallelujah. Ekwe rikaki in ekar ba Jemād ilañ. Im iar letok juon men, ekwe ejjab koba. Ekar letok bōtōktōkin nejin Jisōs make. Im ekar kalbubu kōj make. Im ilo bōtōktōkin ke, aolepen jeraaṃṃan ko im kalliṃur ko an Anij rej pād ie. Ñe ejako bōtōktōkin, jekdọọn kwōban bōk jeraaṃṃan ko ilo kalliṃur, ilo Baibōḷ. Hallelujah. Im eḷapḷọk jān koba in an Joseph, bōtōktōkin Kraist Jisōs. Im iaan Irooj kalbubu kōj. Ekar make kōṃṃane, ekar make letok ñan kōj. Ej waḷọk ilo Jon 3:16. Ekwe, jepḷaak im riiti. Ṃool. Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Hallelujah. Eṃṃan wōt. Eṃṃan. Eban eṃṃan. Koṃ rikaki Junep. Amen. Rikaki Ned. Jān Berryville, ṃōttan jikin ko me eklejia ko ad rekāāl. Berryville, Arkansas. Ije rikaki ej pād ie, rej ba epaakeḷọk jān rej ṇa etan Harrison, ak bwe ebar wōr juon naan ri kijoñ, ṇe kōttar ñan jekōn, ewōr juon sign rej ba Las Vegas of Midwest. Epaake jekōn. Ej pād ilo Eureka Springs. Juon jikin eo me elukkuun eṃṃan. Im Branson. Ekwe jen etar jekōnḷọk bajjek ñan jikin. Las Vegas eo ad eñin. Im ije ej pād ie me Eureka ke ewōr juon jikin, jikin an ri Kristian kobaḷọk im ekijoñ waḷọk ilo TV. Ak jen leḷọk juon kabbokbok ñan rikaki Ned, juon ad jemān vice president. Rikaki Ned, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Koṃṃool President. Eḷap kaṃṃoolol Anij kōn mour eo, mour an family eo. Kile rikaki in jemed eo ej kobatok ilo iien kein ad wōj. Kile rikaki in jemed eo me ej bōk eddoin ak jemān eṃṃaan. Kile rikaki Perry, kaṃṃoolol kōn an maroñ kile eok ke joraḷọk bwe in bōk kuṇaō 10 minit ilo iien in. Im ilo bwebwenato ṃaanḷọk, ej bwebwenato kōn Joseph. Ak kōjeañ ej ekkatak kōn mour an Daniel, ak ta ko Daniel ear kōṃṃan. Ewōr juon iien Daniel ekar lukkuun pukot meḷeḷein naan in kanaan Jeremiah. Im enaaj waḷọk ilo lale ilo Matu, jen ba Daniel 9. Ilo Baibōḷ. Iñan ej bōk jān 20 laḷ ñan 25. Ekar 24 aer. Ṃōṇōṇō ej lukkuun meḷeḷe. Im ej aṃ lo kōṃṃan ba amen. Amen. Bwe jen ej wōnṃaanḷọk tok riit ippān doon. Bwe jen lukkuun meḷeḷe ta kein rej waḷọk ilo story an Daniel. Ekar lukkuun kōṇaan bwe en meḷeḷe kōn naan in kanaan an Jeremiah. Jen ej riit ippān doon. 9 in Daniel, 9 jebta, 20 eoon ñan jeṃḷọkin passage, 27. Jen ej wōnṃaanḷọk tok riit ippān doon. Ej ba, iar wōnṃaanḷọk im jar, im kwaḷọk jerọwiwi ko aō im an armej in Israel ro doō. Im iar aḷeḷọk ñan Irooj aō Anij bwe en kakāāl tempeḷ eo ekwōjarjar. Ilo iien eo iar jar, Gabriel eo ear ilo vision eo ṃokta, ear kāālōt ñan ippa. Iien in ear iien katok jota. Im ear ba, Daniel, iar itok im jipañ eok bwe kwōn meḷeḷe kōn naan in kanaan eo. Anij ear uwaak ke kwaar jino aṃ jar im aḷeḷọk ñan e. Iar itok im kōnnaan eok, uwaak eok. Kōnke Anij ej iọkwe eok. Kiiō kwōn pojak in roñjake kōmeḷeḷein. 7 alen, 70 iiō ej joñan aetok iien eo eṃōj an Anij karōke bwe en armej in jikin kweilọk eo aṃ ekwōjarjar. Jerọwiwi kab kōṃṃan bōd. Innām enaaj wōr jerọwiwi. Im enaaj jiṃwe enaaj jino ñan indeeo. Bwe en kūrṃool vision eo im naan in kanaan eo. Im bwe tempeḷ eo ekwōjarjar en bar erom kāāl. Kwōn eọroñ men in meḷeḷe kake. Jān iien eo kien eo enaaj iwōj bwe Jerusalem en kāāl ñan iien eo ri tōl eo an Anij ear kāālōte enaaj itok. Enaaj 49 iiō. Jerusalem enaaj bar kāāl im enaaj lōñ iaḷ ko Im men ko rekajoor ie. Im enaaj pād iuṃwin 134 iiō. Bōtaab enaaj wōr inepata im oktak ko iien in. Im ālikin iien in, enaaj ṃōṇōṇō eo Anij ear kāālōte, meñe ejjeḷọk wōn. Jikin kweilọk eo ñan tempel eo enaaj jepeḷọk ippān juon ri-tōl eo ekajoor, ej jar in tariṇae eo an. Iien eo eḷaptata enaaj jeḷọk āinwōt ibwiljebḷọk. Im ejāmin jepeḷọk an wōr tariṇae im oktak ko āinwōt an Anij kar ba. Ri-tōl eo enaaj jamin an kalliṃur ippān elōñ armej iuṃwin 70 iiō. Im enaaj kōṃṃan bwe men in katok jutak ko rebōjrak iuṃwin 3 iiō. Men in kōlōñḷọñ eo enaaj jutak ijo eutiej tata ilo tempel. Im enaaj pād ijo ṃae iien eo armej eo ear likūti ṃae ie, enaaj iioon jeṃḷọk eo an ear tōpar ñan e. Hallelujah. Ṃool Jisōs. Ilo iien ṇe ej kaalikkar im enjeḷ Gabriel ear lukkuun itok im kaalikkar ñan Daniel. Ettōṇak eo. Im timeline in ej kwaḷọk im ear kwaḷọk ñan ri-Israel ro kōn joñan ṇe an jino tempel eo ñan ñe Jisōs ej itok. Āinwōt an kar ri-kapeel kwaḷọk ilo Im jej pād ilo iien ko āliktata. Im iien eo raar kalōk tempel ṇe ej 49 iiō.